Olo mo ta mau e pongpongin ko kore ke hu whanga mo ngahi talwhata ko tō pēk wha o atu pa mehe ni. Ka ata mo e whainga maari e koe ni he pongpongin ke o atu e tau proklama anga mahe ni koe ko e whatu whanua fo au pia mo piveni piu kala me i tonga eki. E whatanga pē ka inga kua ngore rea te tau proklama ki apina. Ka mo toki share atu pē mo wahe atu tau proklama ki tau inasi ko tō pē ai. Pia ku whawhiawhia whoke tau te au mai ki he pongpongi tu site koe ni ko e aho fukai ni pehe he tokolahi ko e aho ni na e whakahoko ai hono tutu ko ia no ko alofa ko aho tu site taha ono vema ai ko aho whakaosi e ni pea whai ko ia tau whiri whare area i he tua pure lulu ai ko e aho ni osi e tau campaign ai ngahi e campaign ko tau pe ka whafufonga pea tāpuni lewa apo he taha ua pea ko pongpong lewa ko malolo le rei pea taritari ke lava atu i he pongpong tua pure lulu o whahoko ko ia e tau whiri whare area. Kake, i he pongpongin whon ko taitai le rea pi veni ki tonga eki. Ko ilo i ko aho, whi mo i kina taha ni aho ni, pia neongo ia, ke whahoko e ta prokalama, whatwhanua fo ou, o ku taitai le rea i koe, veha ke tongana he pongpongin. Alo pisoloi, o kore peke o whangai patapu, o whamaloi pehi e whangamari o mau. Ko toki reisa ko na ai tahu no ai tahu taha ko tok mana to kia i sol au mai no pe ko aho se mo kina ka to ni ko kan titi ko fenga pe ke lava o makure ai ngai i ho ha ya takai stay focused pe mea o malava mapurei te tuange pe o mea hoko e atakai ke hoko mai pe a whata tau e angai ko tutu e natula e solo ako e tu tak mai whai floaty e mau katiteki koe mi tawata pong furu kau toi tu tak mai toloi ke tahawa Cresta mo flote paremia. Koi. Yo Maria fok solo fok kau. Paremia was ilo ka to pe e vale vai. Ano foto mo no ingoa. Elo Maria fo campaign ke lava ke ilo ka kai kita. Koi. Ako e kau toi matu yang campaign e kau ai paremia mo ne kau lista. Ela tape na posta, ela tape na floaty. So foi ilo man pe wai me o hala o asu desperations me ke fakto ya. Kaya. No ia fe tau ia he ta mai ka me ko hopo ko ni osko ni lockdown ni. Mai hopo mo he lockdown. Koi. Kalau o afet go i fare hopo fon mo matu a fare tari kalau mari pe ba petu mo fi mari pe i kai go mo fi mari na lo go pe go pet mo ave mo fi mari mo tai fi mari ke pe pa vo di ha taval na wa kaya de ga de tau no ko de tau ki eto unfold mai pe pa tau analyze de kai malo mau whainga maari e. Maone apito e piveni ko e ko tai ni mi foki e tau kau floaty ko e i he laka whare whaani ko ke kau campaign ni au ku whana ko pehe ko wakai pehe social media ku o kwai no launga ni i ai ku pehe ko ke tari e floaty a tonga tapulua ke kau ke fuilo pa ko mo on pe kai ka ku e hawhainga makatuunga ke o atari ai ha floaty ha taha ka tari kai floaty peha ni Iyo. Fang ki element fo ko ya hangi pe ko buat ke ngai holo. Ko kaya ko de time ko misplace ai fai tutu ne mafai ke. Ko ke o fia pe yo ko ke lava e mau flow di ngai winga. Ko ngai me fai ke mau polo. Pausa ia pe ya ke lava mapure ye papu e
kau pou. Na rock fatonga I pa e pa ke aho pe ko mau campaign launch ko campaign to fo. Na ukanga fatonga e wa ngafa. Ke hanga makure ai mafana kau pou. E ka pai tukuanga, e ka pai te heka he ki foi wave ko ya. E lahe e au e tonga uncontrol, kai lava makure. Kai ka hoko mai pe mea o fe via pe wa ke mau fe pak kai ke ai hafai nga mea ke mau fe pak pak ya pe mai ka pou. E ko mea fa momoko ko ka jala do. Ka na to. Ka hoko pe nga hinau pe na tua e u atakai ne anga pe makure. O pe ga wa si o te ke mau fe pak mo pou. Oye, vamos a ir. Hay que ver solo. Con Felavi que. O gar pe ku fe tu tak mai u ko se. E ki le ka me ha pai. Na ha o tipo site ne ni ma fe ke ne ki me ale. Ka me talo na tu tau fe turi pa mo o na. Ka u ne ngo ye o pa ka. O ne tau pa ke mama he ni mau. Ka ma go si o pe Facebook app. O ne tau fa mai pe ka. O ko le mo ke to ko nyan dia. Ko tange ko happen for matal. O fa to tolot o ma o na ko ki ka ta ko ni no foto mo lo. Ko foi kile man na iau. Pena mau yo ka pa tu. O le ka kon me ha pai ko ye vote ya. E ko ye vote ya ma wa he. Tau fa ia ki to pon. Le ka kon to mo lo. Ko ya une hanga a piece ai to ton le ka ve. Pa ko ya mau inga ya ka ko nga he vote to ta. Neo ai foi kile maga solo kana hanga fo ba pau ai ma freedom fighter. Ko pau ke alo fight ke to ton le ka. Na ufika le ka ke alo hanga ton pe ofisi ko ne a pe ke ofisi pa tama. Ko ala ko ya ko determined was decided en tuang e au ko ha ai me afika wa mo fili. Ka ko role e hoko ko he por fa dongia ko candidate. Ko pau ke ai me wa na ufa ta no ai be a voice for the voiceless. And be a champion for the powerless. Ahora que hay porque hay una cosa que está ahí. O fue que está que una. Ahora me una. Pero fue algo que me hago. Porque yo lo tengo que estar la noa y que es coin. Pues fue tú a tu peque que hanga wifani silingon. Saiga koi, saiga lega koi, saiga tau. Kai to oi ai que tau te tu kwa. Wifani silingi amesigo ya honde. When ki tanen woga pe mai lava tu mai ka bongbong pa tolu bongbong te mai hen. O tapu na tu. Tawalo. Te ke hoko tolu solo ka mai ki le ko mi hapai. Fo malo mai kon bos ma ni se ni te wifani se. O mahui o solo tala no na isiu peni ko lo loto foki ai pale ma ko tu ko ki ga fa uma filie fo non ko lo loto ia he sistema una anga popo i me ko sio kita he kono mo ni ka pau te fai to tonu hange ko fatala noa ko pau ke te advocate kita ai voiceless. Ka pau o kai ke te lava faia. E lahiange ai afeia ko ui ko to vaenga. Ka mo ka wota. Ka ki au mene no fo kata mai. Tuange foi ele meni ti ko ko me ya o tua. The unknown element. Ka ko me ko ha mai no mai ka te au ke fai me to tonu. Pau ke to koniau ki kafu o to ko to he veha. Ko fa kau.
Kau mea maho inga o pito de se tu pa whainga taa fok he koe ke whainga fua e whainga dilema koe hangi koe ku ke tānoa ki ai. Ka ke he koe na ku mahino rewa ku au ki he ke tuunga ku lava solova e palopare mape. Ka ke ha whainga tawhaaki e uesia ai he ne tuu koe ni. I he te tuu koe he mea koe totonu. Ka ke he koe ne tuu koe tai ni mi foki o ku o ko uhinga ia taha ku ta fa tala no pe ki ai pe kula no fa hofi mo no fa nga i foke e time ko tala no ai ki ai o ko na hange na fe hu ne fa na tala mai e te ia hanga au e pure anga ko ni e te sai ki te ko pe ko nga au ko to pe e ko pe ia ko nga hai ku ko ke po ke pure anga ko ni ka ko nga fo ko i fa nga na tula mo me ni ti ko ia hange ko fa o atu ka te ko pure anga langa fonua eni lahe ngahi langa mo ngai mea nai whakahoko. Ka ko ngā whoko elemeniti koko ke talamai koko elemeniti sio kita mo elemeniti ko ia. Ko elemeniti a whai kia tala noa o hange ko ia. Ko whamatala koko ke hanga o mai. Ko ngā unea lava ia o mai rewa e whiwhakau kau ko ia. Keki aunga langa whonua ka pau whai aki hasio kita mo whai ngā lau maari e. Ke he koe paanga whakatuku hau whakakakai whai aki e langa whanua koe e ngahi pure anga. Ko pau te aha o ha mea tiki te whie tāna ki mea ta whaka. Sai ki tāna kia te whi whakaukau koe. Koe. Ke tāna kia te whi whakaukau koe. E oa te tau he ia pehe. He whakawhulau mai ai pehe koe langa whanua. Au tāna kia te isi uga ni sol. Nai fo ta lave ki moa e whakaukau koe no taiweti e whanau ako ina area stage e na o ako vocational koe nau form tolu bena tolu pa taiweti le wai sisteme ako ka koe makatunga ni whai ake taiweti ni ko nau hana to whapapau he kai ke saifa akademika ko he kai ke lava ko alu he ngai te awhi le wai ai ka koe shortcutia ke mata vai ko o sistemi ako. O hange nau hanga ai ke whawhia maari e aku whai mata vai. Ka nau hanga whako whakanga i solo approach ko ia pa hanga o ngawe ke ai whakatata koe. E lava he rekai he neafe he form tolu o acquire a skill set ke ne lava langa e whare pete ne lava he whankiako o ngahi palama ba ngai mepe. Ka koe mutu i papa solo. Koe. Mutu i papa. E toi tāna kia koe pea o lava hawharea e ua petolo. Koe. Sai. Koe whakaukau koe langa whanua. E lau maari e sio kita solo. Koe. So ka hanga o te whai ata moni koni ke whatonga hika kai. O kulanga whanua sio kita na dole vahenga, ka kulavea whakaluku fua e whanua e. Koe. Sio ke he mea koe ni. Koe price koe oe. Koe price koe tangai si ma. Ki mua he langa whanua koe mtau tānoa ai. Koe. Nai pangai ua noa. Pangai tahi o pangai ua noa. Koe. Ilai e foi mo menit koe mta tala noa ai. O panga tolu valu, panga tolu hio, panga whanua tangai sima. Koe. Ka ke sio ai koe mutu i papa i ko tānoa ki ai. Whae langa whanua ai a whatatai. Huwhi e wafo o a wha na e fitu kilo. Huwhi e ne wharepeki na tu i kolonga wapu o whe. Ono kilo. I tonga tapu hongo fulupe. Koe. Koe. Ka ko sio timing ko o o mutu i papa. Koe ki mua koe langa whanua na panga tasi ne valua rita. Timing panga tolu mo se eliti ke rita. Koe. Koe hiki a koloa. Koe ne ala ia he mafu mo iwi e tangata tonga kotoa. Koe mutu i papa e ko tānoa koe jai. O mai katoa ia o ave a langa aki pe a ki foi vahenga peta. Tene whanau ia e whesio whaki. Tene whanau ia ai loto meheka. Tene whanau ia e mō vei.
Koi. O hinga e pe tuku e tala noa langa fonua. E ko kona langa fonua e vare. E osia ko ia. Uhiki hiki ko loa e pa melahi tu hau. So ko konga ni taha mutu mutu i papa solo. O langa fonua. O kuna usaure vai lao ke whakapopula ia ke kakai. Ko e te lere ko koe mi popua i maufanga. Ko no speed. Ka te maho ki drop down e neti pe mi tong. Ka tau ki tali peko i ngā ku tui e to e pick up e neti ke lava hoko atu e tau proklama. I he taimita tau pe, whamalo atu ke te kimotolo, ko ia ki nā mō hanga o tokoni mai, i he sponsor ko ia tau proklama whatwhanua fuo. Aia o ku whamalo atu ke te kimotolo, i he tokoni whapaanga ko ia, ko mō whahoko mai ke lawa o whakakato aki ngahi whatongia koini. Ko hono whahoko atu e tau proklama whatwhanua fuo, wa o mai, ka mō manatui ko campaigni fokia e fai o se campaigni ia apo i tahawa pe fai lewa ai fili fale area i he to lulu ka i he wike ka hau o ku kei hoko atu pe polokalama o kai ko ha na kai foke fotu e fatfono fo o ko polokalama fili fale area kana e fotu pe ko polokalama fa mama pe motala noa ki he system i ko ia o ki ai fono menga hita fa ke ai ka hiriange ai whiwhare area he tō lulu o tatawa i pepe koe ha hono o la kei hoko atu pe tau proklama whatwhanua fo o a tau tolu i he wike kaha au o hoko atu ai ka o au ke taimi e tō ki kalo mai ai tau kau sponsor ke tau proklama ka hene tū pehe o ku kohinga koe toko lahi o ki mō tolu o ku mō loto mo fetu taki mai o whakaha mai ho mo fia ke mo whanongo i he polokalama koe ni pia mga hi polokalama kehe o ku o atu pe mei heni waini ihi o ku nau whakaha mai o ku nau sa ia he whanongo he polokalama koe e toko taha koe neongo o ki kai ke tui tatau ia mo taha koe ia ka i he whaunga koe ia o ku whahoko mai aki he taha koe ia ai ne whakamatala o neongo i pe o ku fia ni whanongo ki ai ka ku kai pe ke hoko e ko mea ke na tui tatau ai ko taunga hi proklama ko he ahoni o ku ki mo ke walke nga hi proklama ahoni o ku ia pe fok mo taunga hi kautaha o ku nau sponsor e proklama ko e vipon media follow for in general ai o ku whamalo lahi atu ki ngai kautaha koe ni hange koe South Pacific Loans o ku whamalo lahi ke te kinau tolu koe ngā koe kautaha ene ku nau toko ni mai ki he e tau ngahi polokalama kehe o whahoko atu o ikai whiriwhiri mānako ki ha taha ka o ku o mai pe nau toko ni ki ha whainga whaunga pe lava o toko ni ki hono whakalere aki ai Vipon Media pe mei heni i hene pehe o ku loto pe ke whamalo atu ki a Stalek Tupo ka maa ai South Pacific Loans i ngahi whia mau no kotoa pe i Okalani no Usila te ke lava o whetu utaki ki he kautaha koe ni lava o whetu utaki ki he kautaha koe i ko South Pacific Loans te nau lava o tokoni atu ki a te koe i he ngahi whia mau no kotoa pe ai au ku ke whia mau. I kai ki ngatai o ku pehe foki ki he Page Fashion Store i Tongatapu o ku nau
te ke lava pea o wakai hifo ke na ungahi uta ko tui ko o kia na uta fo o ku osi I wafu o ku na ke I whainga holo ai pe mo e pureanga mo e kastomu ke lava tukuange pe me I wafu ai a ku na ufafofua pe ko ahoni pe ko a pong pong o whawhalala pe I he iwinga ue koia o ki nau tolu wai mawhai I wafu ke lava o tukuange ngahi uta koe ni kai whakahua atu ke whare koloa hanga atu ke tau moe pe au building hanga atu ke tau moe pe au building I nuka alofa pe koe manga wha ko ia o I Whatawhihi Road pe mo Salote Road hanga atu ki he tau moe pe au building pe koe marketi pe koe Titisel whepe wheto ke ilo iai o kuiai ai whare koloa koe ni ai whare wala koe ni te ke lava o wakai atu ki ai I he weekend koe ni o weekendi whalai te, pe koe tokonaki, pe koe toa blibu, ko whe aha koe mau atu ai na uta ki loto, ki ngaira ki naki toa mui, he ngahi wala fo o koe ni kuna o atu, ki lava o whea wa ngahi whea mau. Koe ngahi uta koe ni ko hulu atu e auia, o te kai ke o atu e ki tonga, koe uta koe ko osi au atu ki tonga, koe ngahi wala ke hepe, a ia kona osi teu teu ke o atu ma ki mou tolu I tonga. Koe tahana na ngahi wala ko na design ke lava o tokoni ki he hana o atu koe tau ngahi wala aloha pe kui koe wala Polincia ki tonga aia o ku lotonga ngā wekia I ka tahani ki o atu ai whanakaloa page fashion store ika ke ngā tai pe he foki ki ngahi whea mau tāwhalani kotoa pe te ke lava whetu taki I Australia ke Aliza NLP Printing I he whiga telefoniko noa wha ua noa hiwa whitu whanima whātaha pea moi Faustina Construction I loto Amerikalahi ke kautahalanga ai o ku lawa peke ke telefoniki ai I walu noa taha hiwa whaono hiwa noa taha adui e atpea tau ki foi fas mo tau ki tai mi bea I koe ngā pe koe kai lewa pe to e maowhenga maari e kandidati pia piveni ke to e hu mai koe ngā ke hoko atu e tau polokalama ka te uto e o atu pe he foi hiwa ke tau to e
Kana ku okay on ku ta ke live be. E live tau. Yeah. Oia, si. Kai so ila he fi mo gina ka yo fatonga ya. Or run out the data. Okay. O fe ke fa matala o so ata o frost by eva. Anyway. Kai na ta nei o se foke na moto mai lai ne he taimina ke fa matala ko ki he ola ke ngahi moto I papa ko hoko he taimi ko ku Oia. hoko ai fai tu ni he lo I siokita. Oia. Ko ta fo ke me na ula ki ai e. Ai holo gon. Ai veri o paanga. He ko whakakau fok solo I ngai taimi crisis pehen. Kai. O kui kai te na tula ai atamai lelei ke naulanga infrastructure. Kai. O feitu enu awe kai ai silini mo lahe silini. O awe ke whainga industry o nau form up e stimulus package. Ke keep a velocity of circulations, a transaction, a machinery for economica. Ke ngau pe ngai time crisis ko ini ke kai o whatever ko mato o te fuloa ko ya pato ki ore wa hoko te la fonua. Ko toki fonua o glotonga I stand still mama ni naulanga wafu na to naulanga fare ko langa completely off the mark. Pia ko hono online mono fuan ko tano gai sol. Nai to flo mai ni afio ni ho a mai to la lo panga. Wenga ko ni afio na na ato varia te fu akau o fai lau mai fu vai ne. Tala for economica. Ka ko me ko na fa tonga ni afio pa kia foi fu ai. Ka ko foi fu vai panga. Ai ko foi fu ai me fu. Foi fua Covid, foi ola Covid. Ko me na o mane tu ko me na o la fe ke ai lao, o na fa o le vai lao o ka ke u hinga le. Ko u ko ngai ko u mutu I papa ko I ku inu he ka kai fa lu fua ko no. Lao ko na ko ma fa ta no ke lao ko ni ai reta. Ko lao ko ya ka pa na amana ki au hanga ka ko mo fa le ao. O whawhi pakia ke malo I taha. Akia uhinga kia ki nau tolu, koe uhinga I nau o mai I whare area. Ke nau hanga o whakafofonga I reo ai kakai pe moe masiva I whare area. He koe atakai ne toton ke whaia ke whakawhi paki lao. Koe tau speed limiti. I he lere holo he kahi I kolo. O kilomita pe whanoa. Ke hoa. O kai ke usa tau o provide he tai ai te reta. Whahinga risk. Not only ki a koe, ka koho kau ngā whanonga he hala. Ura ki a ua, koe ai kau o tau te ake panga ni mangi a u. Ki haui au, o toi ange ai te e futai whakaukau I. He toko lahi ange whangi kau ngau e rei pa ngau security ngau e wharekai. E whonuan, o panga pe wange au tupu pe na wahe he wike. Wai whainga o panga wange au tupu he wike ua. Ko whaka kau ko te ngau e, ai pa majority e population ni. Ko whaka kau ko te ngau e ke panga ni mangi au. O ku kau e he whakaware kako e hahono ui ngā solo. Ko kau whafo kia ke tānak mai panga, ke whaia ke langa whanua, loloto sio kita. E ko kuhinga e kuwhinga ke whakamaalala ke whakaukau ko ya. Tuku e tala noa he langa whanua, ka tau sio ke whakaluku fua pe tau I whiia. Koe ko he langa o ha wāhenga ia o ha tokotaha, koe upe tau huia ko langa whanua. Mana tōna ke langa wāhenga,
Ka langa vahenga he sio kita solo tau hinga e tau rongoa kono whakamatala ke mamang e whakawau ke common people. Ai a koe tuku aki whaka kou whai he kai ke tolonga halanga whanua ia atakai moha kanoloto o kuloloto e sio kita mo tupi manako. That is a no-no. Au lau koe whai ne fuka kai lotso. Koe whakatala noa koe pehenga pa kai ke kaua si hova he langa. Koe koto kula noa ai e kaulanga, ai ngau e kaulanga. Ai koko asi mai, oku wau e kakai, ai kaulanga, koe kakai totong tuhau koe kaulanga ia. Wona wau ke mafasia, ai koe lau koe, left, right and center. Kahanga hake ala tifare koloa, wala mai ai. Koe mea mo o nia he koe, ange koe ko tala noa ko whataata ki he lao ko traffic, iu ta whaatala noa peki ai. I murini koe, te mo ua koe he tae, ia he te seat belt, tola pe balu noa, pe kuono noa. O mahu inga ke kakai i murini e seat belt, o tatau e pe koe hai, ai limit koe te lele, ai kaku inga koe whainga keisi whakatonga, au kehe he ku seat belt se ai e taha pe ua kai tae seat belt katoa to inga. Pea sit pelo whamalo i ke sit pelo whauri kai ta whatata au pepeto ngā ia i mui ko ngā ko nohinga i whihi ai e whenga mea koe ni. Ka koe whuka isiu whuka tau tole ko no o mai ai paanga o hili whaki koe ngā koe whatau mua ke whai totonga ke ngahi mo ua koe ni toko ni ke ngahi langa wāhenga koe ni kuta tala no ki ai. Koe mea ta tau pe whoki ana eke mai taha whehui ana ne o mai ne awhi pan te whetu taki mā kore mai. Ko ni fia mau pena ke whakaiki ki hanga koe na ki kamata tala noa ki ai. Ai tō wholofola koe he konga koe ko hame ku waiwai ai tau iwi whakapaanga. Ka ko ne kore ana ia ko hahanga hi mea totonu ke tau whai po ka palani te mo hu moi ki wharea lea. Tene toko ni i ke whakamalo hi i e iwi e tau paanga. Io. Very simple au pita solo. Ai tala noa ia ko koe. Ono resuscitate iwi e tau paanga. He koe e rito, koe uhinga waiwai ai paanga, he taimu alua e tau importi, koe foi trade deficit koe ia. Alua e tau importi o mahuluanga ia he tau exporti. Nai whatala no peke e ne awhio. Kai ke whahanga aue, ke whaka ai sektoa whaka tupu koloa. Ke uhinga so na masi ko foi mape fo launa o sa pe le afio fai no mai. Pe ai ha fai ngawe ke hanga he kolo a lo kolo o substitute me go import mai. He ko tau lava pe preach foi ke pico ya. E ke pico ko trade deficit. Automatic pe malo he tau pa. He nai malo he tau panga tau he taimi koe na tau lere ai mataka, lere ai whakaukau koe na poate koloa tureanga. He nai ui e tau exporti. Taimi koe ana te ke tau fu, kai tau tole veve koe o mai koe he importi. Nai malo he tau panga. O simpolo pe ume koe ni solo koe e whemaha rocket scientist e ki ai. Kau hange whako whata noa solo. Ai mahuinga koe ke tau mahino e sistemi, ka tau ilo feitu ke tau o ngawe me ai. Ta koe mea ke tau o ngawe mai, kamata mai me koi mafu. Ka tau whetakai me tato he tu se ulu. Mon lahi apito ia ku ko taha ni ai ka venga ni ku manatu iha ke ku he tala noa. Nai o mai he kau fehu I foke na utalanka ke na o maha fehu I ko ngā ke o atu he ahoni ka koe. Pako ka venga koe ni o kulahi no tuku aki koe a wha ko kita. Koe ngā kulahi no tuku aki o e pare mia malolo me proeanga ko o sio pehe
na I kai pe ke fai he pure anga I ha mea ki he ha wha ko kita. Ko ha wha ko kita na toki fai pe langa ni ihi koe ni koe ki nau tolu ko ia. Pure anga koe ne lolotonga. Kai na toki hanga he tahaya se ni mai whanki vitio. O sio he fokia ane po. Pa toki sio he fokia he ngai fui vitio mo o tio. Ta koe na o si hanga pe pare mia ia o ave ngahi inasi ngahi apiako ia kilo o miliona te apiako. I foi taimi koe na o se koe a wha kita ki tokoni ngahi ako. Ako korisi. Peka ki ngata ina ai mo fui vitio ko pare mia lolotonga hene ke minister pa anga pa mo postei. Na whamatala ko mau mea kotoa ki he langa. Whai langa I mako September o tau wafta hiwa. Pia malolo pare mea ia I August. Pia humarewa pure anga ko ni lolotonga o hoko fo ilanga ko na ospalani ko ia. Ko fo konga lahi ia o ku uloto ki o atu ke te whaha no whaka ma ala ki kakai ko inga I whakaukau ko ni na u wholofa ku tai te wakai ki konga ko ni ka toki o mahe ni ihi ko ni u whamatala pa u toksio fo ki ai ko e ta ko whamatala mo o ni ia mea ko ia ko mea nai hoko o piwani. Io, a ken solo. Oi whainga whamatala koe e behe koe ne kai whai he. Oi whamatala me kakai koe nau ilo ngā ue. Ai ke, ka lahi pe u me o mai he ngai tuwa ki he social media oku lalanga aki ngai whai pa e loi oku I tere na namu. Solo. Koe umea koe a kai whake u wha no whake u hoa ke response ka tuku aki o hau o kai te hau me fulalo akau to tonu o kuinga ke te ala to to maha koe res ka ko te sioke koe fu res ka koe ngai futuka aki e neo hau e me lalo whau o kai koe mea o kai ke fu whi more hau taimi he tala noa he umea koe he kohona moni koe whepaki lahe a gris mai sistemi. E koe lao koe ni mo. O ku kou fulu e u process ia he mea lahi. Kau loloto ia hono protect ai interest e kau elite. Me koe au whemau ia ki toki. Hange unau tari na tori mea koe toki toki pai bank. Pai bank ia koe au na osanga to allocate kau taha. O kusia I whainga mea gui koe komsoni mo mea. Nei loto mamahi lahi au pite pare mea malolo. Au ne timani para nau toke ke hai mani mo me kau CEO. Timani ke vahe sirini ke ngai apiako, ngai siasi. Ke ave ngai ke vahe sirini unau malava vahe. Kai fuke ngai timani mai me World Bank. Ko mea koe ni alge hage. Ngai mea pehe. Ka koe ui koe whainga whaunga koe ia koe whaunga lolo tongana e whauia ke protect your interest. O kau elite na kai ke ne whakaukau e context ai ko kona uhi ngai ai whemau ke reform ke whaka hanga pai pā ki lalo ke kakai kana tutuni te mādewa agrisia ke vahe sirini tok whaiteria ngai apiako ngai siasi hono kumi e leipa o mai nau kai ngalo tu ke nau whai leipa kai ave sirini ke na ngau kenai kau e upalopare mai he nai mahino mai ngai fotutu ki mua Neongo ele ai ke mui he lao. Ka koe interest, ka pau te hanga o fuke I hake. Ai mea kou fufu I mui, koe interest ia kau business partner pe ia o se mai noa pena tolu ka moe fufu I whaunga. He mantoi koe ngai tokon koe ni koe ngai tokon sirin lala. Ka koe mea ka pau te ke whatonga I kau minister mo kau mea kou involved he mea koe ni. Koe ospeha fo I langa ia tu o langa ka hotere tamakoe, langa ke fufare tamakoe. Me e nai whenga agris ke ne hanga uri mo, me whaunga fo tutu ngā ue. Ka koe me e o kou tui gai moau, ka pau he kai ke whakarerei ke whaunga. Fo tutu ngā ue koe ni, ke whakafou mai e purererei ki ai. Whai tutu ni a ke bea koe ia. E kai ke toi tau funua ni e hau pe, ai toko ni ia e lahi ange pe mutu I papai. Koi. Bon la. Ke taha whake ne mea ku wongo longo ataha he campaign he konga mai kone ngahi wike pe taha koe ni.
ko e lao ko e ono pe ku i lohe ke ta tala no tau ku ta sto to tala no tau ai ko fe hu ia ko mai to ta ha ko ni ko i lai as filiai agune hanga fe hu ia ko ha uhinga te o hake ai e lao e ono ke hiri ko ia ku o si na whakahu e wafe taha wha pe kai ke moko i ke atui whaka ave he wafe taha hiwa ki he kakai ke o consultation kai ke tari he kakai ko e pako whi hui ko o mai ko ha solo kai ke whi tari e whi ko ia whi hui o ilonga koe ke ne ilo ia ngā we mo mena hoko ai o ki hau ia it's a waste of my time he te tau tānoa ta tō time and time again o kai ke io o mahino pe whainga lau maari ia whakaukau e whihui koe nā pawange koe lau koe pia koe te entertain pe whihui kau sai mea solo mahino ka tiawe lau maari whihui koe nā koe ke mauinga kau entai tolo pe ke ne opinion paka pau whetui pe ke ne whakaukau mo ne lea koe os malanga ia issue ko na mama nge ya to mo na ku tahi ki tawa ia ki ha i whakau e taha ko ngai ko tu e ao ngange ko ngai ku nga pa alfu ke taimi pa te lahi mo ngai polo kalama ko ia ku o mai ya ko pa ko ngai ko na ko re nef ki ka u fanongo apa te ke o mai hau fehu ke whahauka ta tala noa pa ke make sure ke te o mai pe u fehu tau tau mori u holo ai kai ke o mai ki fehu fo o ki ba ki me fo ki me fo o ke lava o fa ta fa ma mai oiga mai foi me fo na hange tau tari fehu i solo ko foi si spulu ko foi hiva ko ne ai foi hiva ko yo agua nie ai makohi ko foi sispulu ai hala buna o kutapa ai tapa sio at fia fo que foi makohi fo que foi beaya hala buna o kutapa tapa tom vilo pe foi beaya tau Ote foi sispulu que tava vendo que a tata foi ku vilo pe foi. Goia. Go la be foke e biveni ko time lahina ta tala noa foki ai ko e i time kana kamata mai polo kalamana ta ui foki ki hataha ke kakai ako mo ni i ko ia ke na kau mai ke tala noa ko nga pe ko wakai fo ania fina na lava polo kalama pe mo professor socio laftan ko hatu unga na ia e prokalamana i ho ongo i ko ia ku lava ke kau mai ka kai ako ke tala noa i ko ia e tau ngahi mea for politikare i he mama oia mori api solo ho lave ko ia e nei he na tahanga o fotu mahino mai ko tau mua e ta programa ke tala noa he mama e funga te pile ayanga faunga ono tohi he koni su tone pe mo la ai faunga fa politikare o tau amana ke fa he ka ki ai ko tau hako e tau fa na mo tau hako he a te tau malolo ai pana ai mahuinga ia malo ke tala no issue he na to ki hanga fa to ngai he hoko gone u movewe fa politikare he longo a gone se ka mo la no ka hanga fa to ngai wai palpalem ka fe kumi leva ka fa ke ai tau ke motuan i he system engineering ko mahu inga ai fai tutuni ki hono solo vai me ko palpalem problem solving mahu inga informations mahu inga ai ngahi mangafa ko fai tutuni Pero tayo ko na uhanga fatonga wai palpalema paupe. Ay ange ki sio ange ki ai. Me ku perspectiva ko. Tayo mo na sio ko kay na uhanga. O faka papa tayo to vive o wai me fi halak fa system. Ma fu lahi me ko tu telefonoa e me ko e tau system fa ko ni sutone. Fu lahi tu telefonoa.
Ko tahe ne tu telefonua na to foto to fatala no kai sol. Koi. Ai o vale ko fanau to fata to koni ko penolo. Koi. Ko foi tu telefonua e pa na hanga fata ta kia. Me ani o faka poto ke tau tali. Ai fai nga foto tu telefonua ko ya pa fata ta kia. Ha tau aha ke pongpongi ku tala mahe ongongo. Ko faka rei tien fai. Koi. Ai ko ngahi me e ko na uhinga ku jai pada hanga foki. Na uhanga foko tu mahuinga ki tala noa i pēo mai educated community ki tala noa. E nā kua ngoi nai hanga he pālangi kon ko tala keti. O manuki ai kakayako e whanuan. Nai ataya ka te au hange ne whakaukau ko tala noa koe ai fu embra koe nai whie wala fo ou. Ko emperor ko na se wala fo na haure wa ngo kon artist o talange ke fu emperor te na lava tui ai fu kof kono kof o pa ko kof ko ya ko poto be lava siokia pa fa kaukare foi tui o ta te lava sivi again e ka kabineti bo ka privy councillors ke u iloi ko haya na tolo poto pa fa kaukare wa ngo kon artist ko ni fu emperor ke talaki hono fonua ke tanaki mai koloa masiliwa ko toape ke o mai ya kinaua ke na hanga tuituia ke ne fukofo Hey. Pe talaki rewa fu emperor hanga rewa he o tanga ta fa tanga rewa koloa ba mai ai koula ba o sa pana mo mai rewa o haka pe hona ni mahe ea o hange una tuitui ko na tuitui ai fukofo Hey. Yo mai tui ke ko je sio ka fu kof ka kune pe e ka te ure au na pe ko vale agora na pe ai ko mau fu kofu na ui le fu tui ke ha ke fakatui ne fu kofu ka parade he fu a stage ka kangu tu mai ko e ne ka minister mo ne ka privy councillors ko me ko na mai e solo e na ka ke sio hata haya ke fu kofu kana ka je na ula na to lorea ko ngana pe na uvare e ko si talange he o tama ko fu kofu ni ko poto pe ula ya hu mai ai ho ai ta hai ko ka minister mo ni kireka si ha ke kireka ke pablo ta ke futu ka ila ya e mami o telefone fa mai kwata ka ko ha ka ko futu i ka ila ko kireka ha ka ko bring council faka etet ko ko artisi o sina pure na mo ngai tanga ko ula bui ko ko va inga ya ko tu yo fai he moto ko talaket he kakaya ko funwa ha u pe ya fa tu pure funwa fu lo to ko disputone va inga hona uto kakai ke to fiere ha ta he na be vare ko hinga e pore i ko ka wa ko e so ke na mai ke tau tala no ai issue ko ni funwa ka pau mahu inga ka tau tole me fabrikare mo ka ka tu ko mahai hai holo mo pe ko poto ke na ma fa na pe no he fa na fa ma he lo au ka yo fu i lo le ai na tau mo ka ki au fu ki solo ko ne fe tu tak be ki mi ti ai ko alo au e ka wa tai na pe ko ta mai ak mo fa kau kana u fa kau au wa ha topiki e mahino na mahu ngai ai kana lava tala no le rei angena tu ko mai pe me ai ke tala no pe au ha fa hinga issue pe kana sa ia ai na lava fa mahtunga le lei ai me au puria me ngai me ko tu yo o ku miss out pe absent pe lek e ataka yo pasifiki articulation ko he mea o wai to no lahi pasiki o hinga i ko ka ke make sense a mea ka tau ngau e ko tu telefon e ko no hinga he na tupu ka to ma pe mama ni me ataka yo o va ta na hu ma he ke mai e subsistence farming now how I get agricultural age now hiki me get industrial age now hiki me ke information age kau na hiki mai he ahon ke knowledge age ko tau ria
mis ka to mai tau tolu ia u industrial age mai tau hiki wala ka mai be subsistence farming ke open market di pe moi information age mis ate tadol industrial age ai ko ne form mai whakakau mai mindset ke process based ai tau whakatongia he ko tau process based pe o ku tau hanga whakaaunga i mea ko tope kai ha me ta mawinga ka ko ui ko kai ko ke tau form mai ai tau miss out tatu mea lai ai ke o mafana ke patano ko na ko he lo au he ko ilo o le volo o whakau o mai o maalunga na ko amanak pehepe moni apito bi ben ko nga foki na tau tala noa foki he ako ki mua pe aku os mahino apito sistemiko na mohanga fotu i he pureanga ko osi ke diri ke tau ako hanko solo taxonomy mo ngai me ako ia na tau tala noa ki he ola ko o ya ko ne a CV alu he o kwa o ke taime alu e taime alu ki he la ke sai yangi ai ola pe ku to ola he tala noa ke hange ko lava ko tai lolo ba mo fe ko nga ko sistemiko ia ko konga ko o fehu i mai ko ki eke atu ke mahino ko mo oni o ku o ke nga o ake potunga ko sistemiko ia pe ko mo oni ko o sanga na to o ki tu aka na te ai na to na system for oia se ko fai ga me ko to mai fo regime la lo fa uga ke alo o mai ai fo information me fe tu ko to ke mai me la lo le si Kono moni o ko sla data la te ka go fa ve wi hei kai lava po nga we to ma va me system bon foto na ma foto kai te lava impossible ba ka pe ke te la ya hei kai he ko no u hinga solo na fa matala ki ai pe he ta u polo kalama it's an integrated system for the whole cycle of education system hei kai ke lava ke na ma na do me foi fa kau ya mo tolo nei fa ko ti ko ne os mahino pito ia pi veni pe ku ko foi ko nga pena se mau ke mahino pe na o sto nge ko pe ni ka fanga ha ni ko sai ko ne ako heta ni ko el udare na the system for all ka ku na ai lo ye ki ai ka ko tal be lo ye system na mo fotu pena tau si o rewa ke he olana e kaka ki o lunga la fihe ka ulava ko CV ka kapau pene ko na ku ke whaha mai o ke te lava ia to o ko te system pe ia ulava whaia ke ngā we pe ko tu ko nga ko ni wha o si ko tau ta wha ko na ke tala noa ki ai na tahanga foko o atu ke kakai e ngahi mata mama ko ia ko i he systemi ta tala noa ko ke whiri whakawahenga mo ngai palo parema whiri tau ataina pe mo ngai tuunga ko ia pe ke kau no pele toko hiva porque o mai rewa mo solution na ta hanga o atu pe ko tu ke time ko na o mai ke solution ko ia na fia na to la na komen mai i solution ko ia ke anga fa halao e a local government ni ko na uhinga ni ki he paanga ko 3 kilo o tokanga fo ke kakai to la ko fe hu to ia fi paanga 3 kilo ai ko na ko fe hu ko na o mai na to luia ka pau te ke hu ki fale area o te kai fo ke lava liliu e fo i lao ko ni ko hare va mete mo fa ke paanga e ke pure i pe fo fonga hanga tai ni mi pe te ke finga ko ke fa mo foto e local government ni ai ka koslio porque ha tonga tap fitu ke nau ave ke paanga ka ngawe ke helao mga me ko ya solo io poi o guai fo ke tu ya ke me ko common sense approach ko pau te tau fai me ko make sense ke tau to he foi manga fa ko ya ki au ko tau mo ko fisi mo ko ki au ke fa we lao ki hono ki species lini ko ina pe set up hono purpose tau mo with clarity he au fia ka to e me ko ni sol te o ate whakaukau
o uhinga e gulaunga e ngahi vahenga. Pea kai koe ke systematic mechanisms. Ai anga hono ti species silini. Kai whai ak pe, whakakaukau pe, ai whafofonga pe i hene whakaukau pe ana. Hape mea ne tui oksai ko mea pe, ko mea oksai. O e whatonga ko whonga e whapori sol. O nei tara noa gato bolu aki. Ko poini, ko mea whe mau taha, ke tau whe tuku a e whapori ke mama. Kai to te nea, ke he masi. Ngari mea pe, ko pehe. Ko e uhinga whoke ngā pula labu. Ko e absent o ha mechanisms ke whonga hono tispese sirin whawhiuru. O uhinga ni ngā pōpula. Ko e kai koe ke lava he sistemi o malu e paanga ia te ia pe. Pea malu koe paanga, malu e paanga me he whakakaukau kāka, whakakaukau kaiha. Ko malu e paanga me kau kaiha. Tane e kai ke aha me a malu ia e paanga so. Pea koe ke hala taha e albo e paanga. O hange pea koe ando whailo kita koe hala loto apto koe ka aia puka tapu. How ke waki define a property boundary? Ospate ai te tapu halalo to ap. Pe ke toki hau o fou ai, pe toki lava reo ke ngau e lao ka. Ka pau ko tala ki ta wa ga ko pulo ta ko ga tapu pa te lu pe ki tai. Oye, ko kuinga fo tala noa. Ko fou nga ko du fai aki fare area. Fe tu e fare area ia lao fa fokia no ko sino. Ai mea ko ta fa. Kala no ai mau ai fo uma. Fie mau ki au ia. Ki au ia ko pau ke tau exercise tau tole mea with common sense. E foi manga fa go ni. E foi manga fa go ni. Pau ke tau exercise tau tole mea common sense. Pe tok tipen pe i te fai tu toni e foi feito agora. Ka koe long term plan ia, kono fatwe, kono institutionalize ai local government ia. E solo pa koe meneta. O koe ke uhinga pe ono aina local government ni ke kipanga tau kilu o vai. Ange ia koe ha vahe ha fupulu pa to mai kilo ko vahe ko homo ina siena ai kilo pe vahe ngai mo na fa he kilo ka tu ko fupulu ya ko tau pache ti ko ni mangyao miliona sol pa ke faka fufu ai pe ko pesete fia ai tol kilo ni mangyao ai ko poini no ata hala mo ki significant ni taha ki tol kilo ki hanga taulanga funua ka ko lau mali ko ka o whakau ke ki tol kilo ko ko ai ke te whakatau me ali ai whakavovonga ai ka whakavovonga ai go si ai ngai ahoni o hange te o mai pe foi tol kulia te hoko pe ko whakalai vahenga pe ka whakavovonga to ai ke nau office ka ko lau mali ko ka o mahino ko ke foi tol kilo ko ya que le expressive vulnerability society go ya vai. Kau e whakau ai to tong ya hafana o pa ki to tong ina wa. Kau e ngai issue. Mo ngai family the least foi vahenga go ya. Ono feinga ke tau kau katoa. Ko lau mari e foi senit go ya. Kau ko vi ko ta han ngai ke fo tu han tau mua. Pa ke fo tu han fonga nga au no ti species ri. Kakapau if I ever get to parliament element of fairness ko pau ke loloto e fai tu ni meta. O wange go lau common sense approach. Mone apito e piven pego tu mahalo ko ko fa os be te ta ke ta proclama ahon. Tunga kona kuia i ho te ko o si mau ho te au ki fale area pe mo e vahenga tonga ta fitu.
ange ko e fili whakapoto ko si ko tu ko tau tatari ni ke to apolo ke tau sio ange pe o kui fe me afua ko ia fili whakapoto i he kakai e whanua ko ngā ko ngina utolu whai tūtū ni ko ange ko ni stūto ne ko e au ke to apolo te tau tatari ko to apeki ai ke whama opo mai peka pau kua me te ke to e loto ke to e whama mafa mai ai ki mua ke ose ta programa. Ia sol. Oku kau foke e whakaukau koe ni he. E mea nau nofo kia he. Au nofo whakaukau, what define a tangata wharearea lelei. Koi. Koe mea koe nau hanga whatoka ngai. Mea koe nau hanga whatoka ngai. Oku lahi e ngahi mea fua ia. O mai he kakai ke fua ke tangata wharearea. Pako osi koe ngai mea fua e solo. O whatonga e koe koe matapai no he wani na uhua tai. Na wangoi o koe pe, wangoi pe au koe pe mea uwhi halaki. Ka na unofo whakakaukau ke ai that we need to rethink ai whakaukau koe what define a tangata wharearea whakaputopoto. Ko whanau hake whenga e no pere ke ni hanga define mai e sea wharearea. O si o kei o alu prea mutuku pea, kaya ngata mutuku, o sianko koe te hanga whakatutu mai ngai fwoi definition e tangata koe, o alwa te whaitu ke pai ko wharearea ia. Alwa te mau, alwa pai ka ufua te sa tau tai. Iyo. Ka kono moni te o te ke whatonga no whololoto ka kai ki nau whakaukau. What define a good parliamentarian? Ko no wharewa whakaukau e kuanga koe experience koe he whonga campaign koe ni maurere mai ai. Ko hanga whatoka ngai. Ko hanga whatoka ngai ai whainga whakaukau koe ni. Koe mau ki i wahenga, pe ku toa lahi e ksio ki he toa tutoa. Toa tutoa. O peo, kore nau fwoi whiri. Nau kau au e whainga ta aia he ksio koi ki ai. Kau o te wakpe whatata ko ni so, hange ko hate iho. Ko hate iho, o ku whepiki taki ngai whamiri. Mai no peo kwai mau ai o mau ngai te stoi whamiri ai. Ka koe ngai te stoi whamiri koe nau whe mari aki. Nau whe pikitaki. Ka koe taimu nei whakatuu mai ai ke mau o toa tutoa. Nā kua ngoi au pito whakaukau, he kono uhi ngāi solo. Alua te tama koe, mu ofa mai tau whamiri whiri au. Alua te tama koe, tama, mu ofa mai whiri au. O ksio mai e whamiri nau o whina ka hatoa peki mautoro. Ka koe mea koe nau ngoi, mau haa matoro awe mamawhai ngāwe, o hiria he umai e kakai. I he whakaukau ke nau whainga tāia nau tōruia, he sio mai aki pe koe whamiri. Pako nofa whakaukau pe hanga whewe, ko whanau tahe kai whamiri ni, aluko whiri a Feret, aluko whiri a Maloni, aluko whiri a Pibet. Ko whakauwha ia au pitai whakaukau. I longa re vai, ai tōnou no wange whakaukau. Ke wahe pe hei nau whiri, pe ko ngā pe ke whakatotofe. Ka uhinga koe kau, ke iai ha whahinga mea ke hakene ke tokoni ke kakai. What define ai tangata wharearea? Pea nofo whakakaukau ke haaku peia whakaukau mo i ngāwe. O whai he whakaukau. O mea eu katoni ke whai he tangata wharearea. Nau ki kamata whatanoa tfoke e solo ke foi tire makoe o i sistemi pea mo mea kou ne tifaini ha tangata wharearea. Sio kai foi keisi koe nau alua iao advocate
ai totonu ai masiva na tokoto he vehala. Koe aho poko e taha, ko si o hake ki family koe hana utore ki business, nau teke nau toro asi nau whaita nau toro teke nau toro whakawhakata. So koe consequences ia koe e te hoko koha good parliamentarian, koha freedom fighter. I he whainga whoko tu o hanga he whakawāhenga o reduce e tangata whawhonga to tonu ki whare area ke hoko pia koha puri whakawāhe. Ka koe ne osang e tau whiri whare area ta tau koe whukau puri whakawāhe ka toa pina. Ka ia parliamentarian, ka ia statement ia. So ke whatu tāmaki rewa koe ai sistemi mo ne whepakpaki mo ngahi filosofia pe koe ai tiro, se? Koe mea e taha. Koe hopo kere. He wāhenga kehe ia. He wāhenga kehe ia. Une take up ia hokai milahi. Kakapau te whenga te whakatonu ke whatongia o ha tangata whare area te whakamore ki tātu taime. Kakapau te whakatonu ke whatongia o ha tangata pure whakawahe ke whoki te tau mai o to energy mo to taimi me heno taui ai whatongia whare area ke o ngā ke o alu peo o confine peo effort mo huivi ke wāhenga ai koe te nau whiri kita. Sioko no ke foi ai he nofo whakakaukau gai solo. He I kaipe ke taulawe tau tōria o mai ai mea gui koe whiri whakapoto. As long o tau kei continue pe foi whaunga system wani. That will never happen. O koutu iau koe mea o ko malawa iau whai whatongia koe ni regardless. E kono inga he o malohi e kutui ke te whai pe kita ai mea o kulere mo mea tonu. Patuange rewa ti unknown ia. E koe ke utui koe tau ngau e mamani o in isolations o whakantangata pe mamani. Pea ko utui au tutonu ke mahino ke kakai ke majority e tau kakai koe tau mo uini ka te tau mate. Pea wikai ko tau api mauen ke tau whakaukau sio kita. Ke te whakaukau pe mea pe elerei ka kita. Ke whepakia mo whakaukau koe what define a good parliamentarian. Ai ako sio whainga tā au pito I he foi manga whāgo ini. Mahana mi whaingo hua koe manga whā solo au wiro ko manga ono mi ai. Whainga tā. Iyo, toi whihiangi te alu koe ke manga ono. Ke anga e kusio e whe paki ai kaweinga tau mua mo e whaunga whakahoko o e whoi tau mua koe ia. He koe whiri whare area hange ko whakalawe ki kupu whitu wale ko nistu tone. Koe ngahi mea o ku tūtūni I he whare area. Koe mea ia ke whai he kaunista. He kono moni ka iai ha mea o tari he kaunista. Hange ko ki langa wafu koe ni nau whanau koe tari he pure anga. Ke oanga no pachet. E kai ke malawe ke whakahoku kai orewa kua whakafoki mai I whare area. Kai ke solo ko whatara no pe he lahi me mo vete mo mau ka ko hinga whatara no pe he ke tauhanga ngeo o analyze o lelei pe ko tau whiri whare area ko tau whiri hakakai ki whare area pe ko tau whiri pure whawahe pe ko tau whiri candidate ki sea tautai pe ko tau whiri Peko tau whiri ha kau kawa inu kawa tonga lalahi. Whainga mepe, ko kuinga ke whakaata he kulahi tau nofo whakau pe. He whamiri, he kolo, he siasi.
e wahenga. Pe meni ko me ai kune define ai tangata whare area. O winga e whakaukau. E kunga fok na kuhanga fok o whamatala i mata vai pa o ate solutions. O solution ko yana la langa ki e whailau lau. Aki e kau tangata eiki mo kau fine eiki. Na nau hoko takai he ngahi wahenga. O e toa e ulu akau. O e uhi. Ke whakamalu ai kahau. Hawhainga whaunga. Pe koe haho no mata vai. But at least, o nau whailau. Koe opposite koe ngau e koe toko tope o kawatonga. O whakaongongo ki e hoko mai a natura. Aia koe huinga koe whakaukau ki hataha o alupo campaign pe o restricted pe hono wahenga. Kune o stari e whakaukau e siokita. O siokita is the direct opposite o offer. O offer ko otua ko offer. He malava fe ke tala ke offer ke otua. Ai ko ko ye lava sioki ai. Ka ke tai offer ke o kaunga api. O kaunga wahenga. Ai ko ke sioki ai. Ke lava sioki. He ka pau ke tae ofa, ki he mea o ku ke sioki ai, pe fe ai mea koe ke rawa sioki ai. Ai a koe whakakau solo, o ku kai ke hangao ai ke hanga ti whaini. O hanga peao ai ke tukuange mai ke kakai ke nau whakakau loloto ki ai. Ani ko whakatara noa koe he ta tara noa e sistemi. Koe tara noa e sistemi ke tau mahino i mea tau fōki ai. Kakapau tau mahino i koe tau ilo koe whitu e ave tau tore sistemi ki ai. Koe mea eu tau whemau ki ai, pe kau alu ki ai. Kakapau o sanga e mtano ai koe whitu e koe ke tau whemau ki tau alu ki ai. Kako tau mawhai a ki tau whai mea ki ai. Tau whai koe tātā koto. Ai fo ke mea nau hanga whatonga i solo. Nau nofo koe whilea koe koe whai totonu. Nā ngau ake a whio. Si e ku whawhanau ai. I paremia malolo. Kono mau fo ke tau language tau tau solo. When they very limited. Na hei mea koe ni na hanga lau he whaparangi o whekawaku ka moe tuwhatare niti. Tuwhatare niti koe tamako koe. Koe tamako koe na wangia ni ma. Na i toi hau e moe ni ma ke. Koe whai whakarea ni na hanga whatoa ngai. Koe haa koa. Koe hau koe ki he. Koe good and faithful serving. Foi rea koe faithful. Sai. O era tamako koe. Ko hanga ni ki ta no ange. Ia tamako koe nai oange kia te nari taha. Na te ne hanga fo moreki. Na ne hanga ia o tanu. Ai ko poini sola na ke ne hanga fo moreki. Na ke ma upe fo tahai. Ko men ko men na hanga fato ngai. Ha go ki he a wicked and lazy seven. Ai ko hanga fato le ale va ko. Ko opposite e fai totonu faithful. Whakapiko piko. Kai, o Maria kau e whakakau ia. O Maria kau e whakakau ia. Kono wharea whakatonga. Ko te rei ke te alo check. O nga pene koe ko nga he. O computer wai toko lau pia te tapua. Ka ko kuhinga ni hono whakarea whakapalangi. He whiwhiri ke he whoirea koe. Ko kuhinga whakakau loloto ki ai. E whenga koe ke aha whainga mea ke ne divine parliamentarian ele. Toko lahe kau whafonga e solo ko whatonga e. Kai peke nau whaina toha wiwhi halaki. Kai ke nau kai na toha paanga. Kau toko lahe e nau tolu kau tamu eo kai ke nau whaina halaki kai ke nau whaina toha mea.
Kuinga kaikki fahvea laki, kuinka kaikki fahvea. Io, no ma na ton tala mai na fai toton. Kuinga ko ke mora sirin ni ko mbea. Ko wa fa to kai fu fari ko tama fai toton. Mo tama ko opposite dia fai toton ko lazy. Ke fa bu pico. Ai ko no how we get a wicked and lazy servant. Ko tama ko na ngawe. How we get a good and faithful. Maria lahja. Maria. Kuinka ko fata noa mamahi ko a fio to fola. Ko ne kai mamahi mai ko anau action na ko. Na mamahi mai ko anau in action. Ai no ne fare a pe kai ke fai o mo fatongia. Wicked and lazy servant. Estoy ita vai de kau solo esta te ala que não vea. Ai ko no fare a mo oni eni oi. O to ta tonu. Ko ia. Heko sio mo ka solo na hanga toria define. Fenga na to define fai to tonu. He whakau whakafaresi. Na os whakafotunga mai pe whoki, whakafotunga mai kakai a koe, tala noa koe, Samaritani, na os whakafotunga mai whai whekau ia, kai ke whiunga ia. Hau wese tuata, kai ke whiunga moia. Toki hau ai Samaritania pena i whiia, mana doktuk mai maki pa. Mena kawatonga ia, Ako doktuk kawatonga mai ia, O kuhinga, o mahuinga te tauhanga whakaukau loloto ki umea. He ngawe whaka, si sue whanki tala whatata koea, ke nihanga, he koe whehui whoki, ko hai he toko toluni, koe kaunga apia oi Samaritane, nai kafo. Ko hai he toko toluni, Ai ko winga ke tauhanga, sio, o si mau pe nau ia whai whekau. Kai ke whiunga ia. Ela. Aku mawinga solo kau. E foi vete mawinga ni ku ke fai ke ono define ka ko ha whakafonga whare area ku ngaku ta define whakato hitapu reo. E ku ngaku o mari a pito. He kuhinga kau e mea koe ni he whanau whakau ke. Whakau au ia koe hono define mea koe whai toton mai maa nione kau whare si ma kau sātu si. Pena nau whepaki au pena tō mo lotu le rei na hau mo kalai si. Koe lotu le rei koe lotu wheo tau hieni tongani taimi. Kau whare si ma sātu si koe lotu le rei au kalai si. E tōru ke te waka. E kau wake e mena ku whawhakau kau ki ai. E whare ako koe e fofua kumi ke poreanga o tua mono maa nioni. Kan toko mai ngai mama ke ngai mea ke hoi mo ui maa. Au whanau whongo whakau malawa ke maa oni tangata. Ia ngai definition ko ti find that in the eyes of the public. Ko lau I whau ki foi artikolo whekau ati. Moi kuonga koe kau Israeli. Na I define a ma oni a righteousness. But I define kia ai anga songa e nauhanga o tauhi e kakai masiwa. How they treated the poor and the vulnerable. O mele, e he whakau koe ki ai, I he nea au mai koe ki he foi whehui koe I he matapa he wani. Masi, o kono whakau o ku hala I tau definition ia tau tole, o lotu.
mo onen gau ya a definition e kau Israeli. It's how you treated the poor that defines how maonioni. He koi foi hui pe. Foi hui pe pe pasi le hu pa ke pa tapa he mani. Ei, te ta te al tau. Ke na hui me fa ta no ke sole nei. Na no fo whakakau lahi au pito. He o sang e whanongo gonge u campaign. Kai ke wongo e au that any of the candidates have defined a whakakau e parliamentarian. Ka te tau be mo fo matala sia whalera, ta tau be ma whainga institution o ke he me wanga e whakakau. Kai ke wongo e au whenā pasi ai anga e nau pehe ke whakapoto o mo whiri. Pea nau tifai ni maha tangata wharearea le. He nau kei nofo pena tole whakawahenga. Ka rito di te nou, o ska pui ka atoa whakakau e gahe sio kita. Ko complete opposite e o tua. Aia ki whakakau, kai kau e o tua he taulanga. Ko koto pula noa e la aina e kaulanga. O hike ko loa, o whawe lao nau bōpula. I mean, going to see you there. Kaya for my boso. Of a big tama of a fili lele atavalu. But happen me you could solo. Oh, tali lele ya we have go fuck a cow. Life of a flying up in my or take a lay up here or take a pay. Kakiao for you. Kayo moyo Tawadina or Tomuka. On feet to your mowing a young yai. Ataga yo yai. He wai e tu ma malo ya kuia pe fitu e fa ni tal fato ko pa wai mo ki me tan ulahi e kulai ko fato ngai ko he anga ta society ko te hua ke ka watonga tala mai ko fui me e ngofu me tap me ke fai me ke tu ko ngai popula ko te tau atai na he ko atakai tau atai na atakai o tuelo ai mafi o tu atakai tau atai ilo ko te hupe ka atakai mahai hai ko energy go ne ti space o kai lau ya Einstein ke whakau ni ko me ko to pe ti space ke atakai ka pau te ti space mai ko negative energy e foki bounce back mai pe ko negative energy ka pau te ti space mai ko positive energy o foki mai pe ai o ko whakau vai no whakau ko tu ata is what you want to you ko kau e ngai whekau o koula ke fai ke ta ke me u ke lotu fai mai ka ai ka pau ene ko ka pau ko me o te ti space ko loto covid e foki mai pe ko loto covid he ka ke ala te loto covid pa foki mai e loto liri ai o fena pasi pe ngai mo la le whaka lotu ia ngai whaka puri o universi whaka sainis kai ke lahi isi uia ke tau tuki wha popa tia ka koe anga te whakaukau e nofo tau tuk whakaukau hake pe ki ai ane uko pe whakaukau what defines good parliamentarian. Pau lava uia o sango si o vai kai ke lava ma good parliamentarian ia e fonga lola tonga. So ai ki au ka pau te tau fema o hakau real statement real parliamentarian fale area pau ke tau liliu e system fonga fili. In order ke tau liliu ia pau ke tau ma to lahi ko tau mau ko to lahi o hinga e kamata mai po te tafa mate mafu fo tu e kau candidate ke na lava fat ia pure anga ia visone o kulalanga ono faunga akia pure lele good governance hul ka ko unga anga ia ko saving grace ia ke fa poto e file kaka me ake ka pau ke na fala ke sol me pete hanga lava fo papa ka pa ka ke file kakai i timi o foto he pote patoa kakai o pure anga he ose fili kai te gege mo pure anga
ai ngon lo tonga hen he o tau lo tonga hen he a e fai mo fu ang e pe ai ma va he ki ka independent go ya fo tu e pe nga pe ma ka no pe ga ke no fo tu nga on e ko na to pe na to ko ki lo to e ke malo i pe fa va he nga ke malo i pe si o kita ta ko ni mama o ya o tu ami ta la fo no ta ko fa be mama wi ka kai e a ni te na la fai tu to le ai ata ba malo bisol o fa malo fai to pito piven imagino opito ai fa matala ko ke fai pe ma tala manua to pe ki he te ko e fili ka ta to ki filonga ki he o se fili to ple ru ko ha e ola ko yakta tuko to pe ke kakai ko ha na fai tu ni pe mo ta proclama to ko to pe ta time ta ta ple ru wi ka hau e time ta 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 fa proclama pete ta wini pega que ta wini ta ko proclama e ga pete koye ko ngai na e fe me ta ne nai ka ku ko nga pe ikuna pe ke ikuna e ke hoko atu pe proclama fat fo no fo i he taimi wiki ko to pe fa le ai ma lo pito piveni ta to ki felonga ki he doble lu wa kai ki he ola fili ko fa le malo pito ko fa malo atu e kainga i he lava ko e tau proclama e honi fat fo no fo pe ku fa dang pe na e ngole re te proclama ka te motol pe pe ke te motol mo tala no lo toni fa malo la het ke te motol i he ngahi wahe ko ia mo fa hoko pe mo e fa dang wange e ku fa fi mari pe ke te motol ngahi me ko da pe me pina fa malo la he tu ke sponsor ta proclama malo apito ko lava ngai proclama ko na mo firma o ke fa hoko pe ko wiki ka hau e foki e proclama fat fo no fo ki hono taimi to tonu pe ko le re atu i he wiki ko da pe i he pongpong i pure lulu ko da pe kage tau ma vai ai ko proclama hoko ko e tufunga fo no alo au ai ko e hoko ia ataha e fa hoko tu ai e tau proclama ko ia ko tufunga fo no alo au pe mo professor toke ta si wala ftani ko e hoko ai tolu ko e proclama ia tākanga e tau fohe pe mo e kantiteti figa ulaki o baba tahono ko toke ta briami waskela tu pe ko osia e tau proclama ko ia ki ha honi ka mo mea